UMuhluri Maluleke weJelesburg wasinda engozini yekoloyi ehlahlathisa umzimba, walimala okubabazekako, wangeniswa esibhedlela. Abodorhodera bamtjela bona ulimele kangangokuthi kufuze asikwe, kodwana wagcina akhutjhwa abodorhodera esibhedlela angakasikwa. I won't say I get the help because since I've seated there, they just give me pills when I had pains and needles. But they're supposed to give me operation. But even now, they didn't give me operation. It's been 2 weeks. When we ask about it, they say the C-arm at Lethabo is broken. Umsebenzi wakhe emayini yeMpumalanga ulingele erharheni njengombana asebenza ngokutshiselela nje. Umnyango ezepilo eLimpopo usikimele umrarakhe lo, kanti ngahlanye abodorhodere basebenza ngamandla ukwehlisa isibalo esiphezulu sabantu abalinda isikhathi eside ngaphambi kokusikwa. The backlog has moved from where you are talking about 5 to 7 years of people waiting to be operated to just 3 to 4 months. So that tells you that really indeed the rural health care matters program, it's working.